Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Mwana mũsyaĩĩsya, nĩkwatya nĩwatinda nesa. Vaa nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kalivu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩ maũndũ me kĩvathũkany'o ala tũkũmbanĩsye kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Neena naitũ kwĩsĩla 23915, wambĩĩsye na Ndeto TV, ũtũnenge woni waku ĩũlũ wa maũvoo ala tũkũsomea kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ na nthĩnĩ wa mĩtandao ya mĩkũmũkanĩlye nĩ Mũtongoi TV. Nĩtawa Steven Mwema, twĩ na Sharon Ndinda nũkũnenga maũvoo kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ amwe ma ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Koti wa Makĩndũ nĩwavyaĩe ĩtheka ĩkoani ya ũaani kwa maovisa ma KWS ala mooaie kamwana ka ũkũũ wa myaka 17. Ngavana wa kaunti ya Kitui, Julius Malombe, nĩwakũlya ene nthĩ kũkumbatĩlya ũthũkũmi wa matukũ aa digital nĩ kenda matetheke. Minista wa ũiiti Masakũ, Daniel Yumbya, enda mwene nthĩ ũkũnae livoti ĩla ũiiti wa Masakũ wathokoana nĩ kenda ũiiti waĩle. Na kĩsionĩ kya Tharaka, kauntinĩ ya Kitui, nĩkũkwakwa silanga mũnene wa silingi bilioni 425 ũseũvyo wa lĩu waĩle. Vilingi wa maũvoo. Kalivu, mwendwa mũsyaĩĩsya, tũkũmanyĩthye twambĩe na maũvoo kuma kauntinĩ ya Makueni. Koti wa Makĩndũ, ũla wĩ kauntinĩ ya Makueni, nĩwekya ĩtheka ĩkoani ya ũaani wa mũmanyĩw'a wa ũkũũ wa myaka 17, Benedict Kyũle, ũla wooaiwe nĩ maovisa ma kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ, KWS, mũtitũnĩ wa nyamũ sya kĩthekanĩ wa Tsavo kavindanĩ kala wasyĩmaa mwakanĩ wa 2019. Aumya ũtw'ĩo ũũ mũsili mũnene wa makoani kotinĩ wa Makĩndũ, Honorable Benson Nganga Ireri, nĩwasya asikalĩ aa mooaie kamwana kaa kwĩanana na mĩao nĩkwĩthĩwa nĩkasyĩmaa nyamũ sya kĩthekanĩ na kaĩ na ĩvuti. Ken Mũlinge nũkũtũelesya. Soma ũtw'ĩo ũũ, Ireri nĩwaweta kana kwĩanana na ũkũsĩ wa ngalĩko syelĩ, mũtũtia aĩ mũsyĩmi wa nyamũ sya kĩthekanĩ ũte na mĩao. Na asikalĩ ma KWS mayaĩka mavĩtyo kũmũatha na kũmũaa nũndũ masũvĩaa mathayũ moo vamwe na ma nyamũ sya kĩthekanĩ. Nũndũ kwĩanana na ũkũsĩ wa chifu wa ku Nthongonĩ, mũtũtia Benedict Kyũle aĩ na mĩtuo ya kũsyĩma tũvii kĩthekanĩ kĩĩ kya nyamũ kya Tsavo West. My finding is that considering the circumstances under which the shooting occurred, I do not find any omission or unlawfulness or use of excessive force by the three KWS officers. It is unfortunate that the deceased caused his own misfortune and unfortunate demise. The deceased was found within Tsavo West National Park in the early hours of the morning of 15th February 2019. The question which begs an answer is, what was the deceased doing inside the park at that hour? The evidence that the deceased and the other suspected poachers who may have escaped caused the officers to fire in response and in protection of their lives and their wildlife. As at that moment they felt that their lives were in danger. Ũtw'ĩo ũla waleana naw'o nĩ ĩthe wa mũmanyĩw'a ũsu Kioko Mũli ĩthingĩlĩla kana mwanae Benedict Kyũle ndaĩ na mũtuo wa kũsyĩma nyamũ sya kĩthekanĩ. Ya mtoto yangu alikuwa tu ni ya kusoma, na hiyo kuwinda hajui. Hajui kuwinda. Na ile tabia yake tu anaendelea naye, mtoto yangu tu anakaa kwa kanisa. Hakuenda hata siku moja, na hakuwa na kesi yoyote kuhusu kuwinda huko porini kwa chief. Hata hakuingia kwa ofisi siku moja. Ni kitu ambao kimetengenezwa tu. Mi najua. Hiyo yote sio ya ukweli, kusema ule ukweli. Na mtoto wangu hajui funduki. Kama angekuwa anajua funduki, hata Kiwani Secondary School walikuwa, hata kuna, tunaweza kuwa na wengine ambao wanajua funduki. Manake ni mtoto wa shule. Na ile funduki ako naye hata haiwezi kabisa, na hajui. Hata mishale hajui kutupa. Mũtetei wa ngalĩko ya ũsikatani Mũtinda Kĩmeu nake aiweta kana nĩmeũthakya ĩkoani kotinĩ wa appeal nĩ kana kwĩthukĩĩw'a kwa ĩkoani yĩĩ kwa ĩvinda yĩngĩ. Na sisi hatujaridhika na ile uamuzi koti imefanya, kwa sababu ushahidi ilikuwa ya kwamba askari ndio waliua huyo mtoto. Hakukuwa na ushahidi ya kwamba huyo mtoto ndiye alikuwa na hiyo bunduki yenye wanasema ilikuwa kando yake na risasi. Kwa hivyo sisi tuta appeal hii decision to the High Court to know whether it is a right decision or not. Lakini sisi hatuna furaha hata kidogo, kwa sababu hao askari hakuna pingamizi, wao ndio waliua mtoto, walishoot mtoto wakamuua, na hakuna haki yenye imetendeka katika hii kesi. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma kotinĩ wa Makĩndũ kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Tũisonga na mbee, silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩyavingũa walany'o mweũ wa kũtũmĩa mĩtandao ya matukũ aa, My County App, kwĩ ene nthĩ, mũtandao ũla ũkwĩthĩwa wĩsũvĩa vanene ilovia sya mwene nthĩ sikaĩe mokonĩ ma avũthũ, vamwe na kũtonyethya mwene nthĩ kũĩva mathiĩ ma silikalĩ mateũtambũka maovisinĩ ma silikalĩ. Aineena ĩtina wa ĩseso yĩu, ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau wa Malombe, nĩwasya kana ũthũkũmi wa silikalĩ ya Kitui nũkwaĩlanga na kũtonyethya ene nthĩ kũmanya kĩla silikalĩ ĩendeesye kumana na ũtũĩka ũũ. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, nĩwatongoesye ĩseso ya kũvingũa mũtandao mweũ wa matukũ aa na ũla ũkwĩtwa My County App, ũla ũkwĩthĩa wĩtũmĩka nĩ ene nthĩ kauntinĩ ya Kitui kũkwata ũthũkũmi wa silikalĩ kwa nzĩa ya ĩmwe kwa ĩmwe, ta kũĩva mathiĩ ma silikalĩ katĩ wa maũthũkũmi angĩ. Aineena nĩwaweta kana mũtandao nũkũtetheesya athũkũmi aingĩ isionĩ sya ndũanĩ, aiweta yu ti lasima ene nthĩ makaendaa maovisinĩ ma silikalĩ kũkwata ũthũkũmi wa silikalĩ vala matonya kũkwata ũthũkũmi ũũ kwa nzĩa ya mũtandao ũũ wa My County App, na ũla wavingũwa nĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩ mwamba na kambuni wa mũkumũkanĩlye va nthĩ ya Kenya, Safaricom. Ethĩa nĩ kĩndũ ũkwenda kũĩva sivitalĩ kwa mfano, parking kwa mfano, kũĩva single business permit ethĩa wĩ business person, oyu ndũ need kuma kũya Mũtomo kana Syĩkũrũ wũke Kitui kũka kũĩva. Nũtonya kũĩva kũvĩtĩla simũ yaku. Kĩla twalonji suo nĩ kĩ kũseũvya kĩndũ kĩtawa platform kana mikakati ya kwĩka syĩndũ kũvĩtĩla simũ sitũ. Mũtandao wĩtetheesya vanene atandĩthya Kitui kũĩva mathiĩ na kũtetheesya silikalĩ ya kaunti ya Kitui kũkolany'a koti kwa nzĩa ya matukũ aa vate kũkũsĩwa syĩko sya ũlũsani, na kũtetheesya silikalĩ ya kaunti ya Kitui kũmanya ũndũ ũthũkũmi wa mĩvaĩ kĩvathũkany'o ũendeeye. Na kĩu tweeka silikalĩ yitũ ya kaunti ya Kitui, na nĩyo ya kelĩ Kenya kwĩthĩwa na mũradi wa mũthemba ũũ vamwe na company ya Safaricom. Safaricom maithũkũmana na officials ma vaa katika county, nĩmanaseũvisye platform ĩla tũkwĩta My County App kana My Kitui App. Na My Kitui App nĩ kũtetheesya andũ maitũ mũno mũno kwa maũndũ maingĩ, nzĩanĩ sya kũĩva syĩndũ ila syaĩle kũĩvwa, either no license, ethĩwa no any other payments syone sya kĩtheka, land rates and the rest, wĩse kwĩthĩa no matonya kũĩvĩa kuma me mũsyĩ. Ĩseso ĩĩ yatwawa nza wa ovisi wa ngavana wa kaunti ya Kitui, vala mũtandao ũũ wĩna kĩeleelo kya kũola mũkuo kwĩ ene nthĩ wa kwenda mĩendo mĩasa katĩ wa ene nthĩ kavindanĩ kala meũmantha maũthũkũmi maovisinĩ ma silikalĩ. Na nengĩ oou wĩvo, andũ maitũ maketha me na mwanya wa ũneena na ngavana woo, mamũtavasye o maũndũ ala maendeeye vate mĩumangano. Twasya kana ũineena na ngavana waku kana na atongoi maku, ĩla vaketha maũndũ ma kũumangana, mũndũ ũsu ndũkamũmblokea, ũkesa kwĩthĩa ndũneena kyaũ na atongoi maku. Kwoou twanenge app ĩsu nĩ kũnenga andũ mwanya wa kwĩtha matonya ũneena na leadership ya county yitũ. Kaunti ya Kitui nĩyo kaunti ya kelĩ kũvingũa walany'o ũũ wa My County Hub, ĩtina wa kaunti ya Makueni kwĩthĩa neyo ĩnee ya mbee, vala kambuni wa Safaricom ũvanĩte kũtwaĩĩsya ĩseso yĩĩ kauntinĩ ingĩ kenda, kĩeleelo kĩnene ne kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ nĩwavikĩwa nĩ ũthũkũmi wa silikalĩ. Kitui nĩyo kaunti ya kelĩ in the country. Kaunti ya mbee yaĩ Makueni, na ĩndĩ twĩ na kaunti ingĩ kenda tũendee na ũminũkĩlya, nĩtũendee na kũi launch in the next syumwa ilĩ kana itatũ syũkĩte. Na tũendee, ũu nĩ wĩkwatyo witũ kana ta Safaricom, nũndũ twendaa twasya wĩa witũ nĩ kũ transform lives, kana kũnenga andũ mwanya wa ũkwata maũndũ ala mekwenda na nzĩa ila syaĩlĩwa sya laisi. Twenda wĩse kwĩthĩa twathi nthĩ yonthe katika kaunti syonthe syĩ 47. Ndilivota Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma ovisinĩ wa ngavana va kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nĩ mũvea Onesmus Kyalo. Tũsonga na mbee tũthi maũvoonĩ makonetye ũiiti, vala minista wa maũndũ ma ũiiti kauntinĩ ya Masakũ, Doctor Daniel Yumbya, wenda ene nthĩ makũnae livoti ĩla kweethĩwa, ĩla mona ũleelu masivitalĩnĩ na kwĩvetana nzeke ila itonya kwananga ũthũkũmi. Ĩngĩ Yumbya aineenea sivitalĩnĩ wa Kangundo Level 4 ndambũkanĩ ĩla mũvea wa ũiiti kauntinĩ ya Masakũ ũendeeye na kũtwaĩsya masivitalĩnĩ kĩvathũkany'o ũkunĩkĩla ũndũ ũthũkũmi ũendeeye nĩwathana kusũsya myanya ya athũkũmi ma ũiiti ĩla ĩte na andũ, na kũla kwĩna ũnyivu wa athũkũmi ma matakĩtalĩ, ayasya vena mũvango wa kwongelanga angĩ. Boniface nũkũtũelesya. Minista Doctor Daniel Yumbya aatĩanĩte na maovisa angĩ mũvĩanĩ wa ũiiti kauntinĩ ya Masakũ aweta kana nĩ ndambũka ila methĩĩtwe maitwaĩsya masivitalĩ kĩvathũkany'o, no kana kũlũnga ũthũkũmi kana kũsisya ũndũ maũndũ methĩĩtwe maitwaĩw'a masivitalĩnĩ aya. Nĩmekwenda na ũthyũũka masivitalĩ onthe maĩkĩĩthye kana mwene nthĩ nĩwathũkũmwa nesa na vai na mathĩna manakũsĩĩwa nthĩnĩ wa mũvĩa wa ũiiti na ũima wa mwĩĩ. Ziko sahi. Ziko sahi. Twende tuone. Wananilimanga kusema, "Si dawa iko? Tumeona iko." Daniel Yumbya aivĩa itheka nzeke sya kana ve syĩndũ imwe itaĩ masivitalĩnĩ sya kwaĩlya ũiiti kana ndawa. Ũmũnthĩ, vamwe na ma directors na ma chief officers, nĩtwatembelea sivitalĩ wa Kangundo, na ũũ nĩ mũvango twĩ naw'o. Ĩĩ nĩyo sivitalĩ ya mũonza kũtembelea ũmũnthĩ, nũndũ nĩtũtembeleete sivitalĩ ingĩ thanthatũ, na nĩtũũtembelea ila ingĩ syonthe sya level 4 tũmanye ũndũ kũilyĩ. Kĩla tũweta nĩ kana vaa vanaĩ na ũvumi katika social media, andũ mayasya kũi gloves na kũi ndawa, ona Panadol iikw'o. Twĩenda ũthibitisya ndawa isu syĩ vo na gloves syĩ vo, na awau maitũmwa ĩngĩ kũua gloves nza. Ta ũũ aweta kana ene nthĩ mena ũthasyo kũweta kũla mateũtũmĩka nesa kana kũtũmwa kũthooa syĩndũ imwe nza wa masivitalĩ. Aimenda makũnae livoti kauntinĩ ya Masakũ kũla mateũtũmĩka nesa, na ĩngĩ kũmakũlya mevetane na nzeke kana ndeto ila itonya kwananga masivitalĩ sya kĩũteti. Ve mũndũ ũkũtũmwa nza, nĩ akũne simũ kwakwa kana kwa gavana, ndawa isu na gloves isu syĩ vo kwa wingĩ. Na hii leo tumetembelea hospitali hii na tumethibitisha ya kwamba gloves zipo na madawa yapo ya kutosha. Kwa hivyo ningelipenda kuhakikishia wananchi wa Kangundo kwamba habari zingine mnazozisikia kwa mitandao si za kweli, na wale ambao wanaeneza mambo hayo watoe siasa kwa hospitali, kwa sababu hospitali ni mahali pa kutoa huduma. Nataka kuwashukuru sana wahudumu wa afya Kangundo Hospitali, madaktari, wauguzi na wote ambao wanashughulikia wagonjwa kwa kazi nzuri ambao wanajitolea. No kana ĩngĩ kwaĩlya ũthũkũmi nthĩnĩ wa sivitalĩ sya kaunti ya Masakũ, minista ũyũ aweta kana nĩmekwongela matakĩtalĩ vamwe na atetheesya moo, mũno mũno kusya myanya ya matakĩtalĩ kana athũkũmi ala matiĩe wĩa kana kũthyũmũĩa wĩa woo tũtavikĩte mweinĩ wa kana mwakanĩ ũngĩ. Nĩasya kana matakĩtalĩ ala tũnengiwe mwanya, twĩ na matakĩtalĩ kana aiiti 70 ala tũneekie matangaso, lakini ngavana nĩwaisye kana kũivikĩa mwei wa kana, ala matonyete kũtia myanya makareplaceawa o mauma nĩ kana kũikethĩwe na ũnyivu wa aiiti katika sivitalĩ ũũ wa Kangundo na sivitalĩ ila ingĩ. Sivitalĩ wa Kangundo ũla wĩkwatĩtw'e mũno nĩ ũtalo mũnene wa ene nthĩ kaũndĩnĩ ya Masakũ, me vamwe Matũngũlũ na Kangundo, ĩweta kana ve na ĩngĩ mũvango wa kũvingũa nyũmba ya ICU kana ya kũthĩnĩkĩa ũla vinyĩĩe mweinĩ wa Ndisemba mwakanĩ ũũ. Na mwamũlo kuma kwĩ ngavana wa kaũndĩ ya Masakũ, mĩio yonthe ya nyũmba ĩno ya ICU ĩthoowe mbee wa ĩtanavingũa mweinĩ wa 12 o mwakanĩ ũũ. Manya kana vaa ve ICU, nyũmba ya kũiita awau ala awau mũno, na ĩsu nĩ nthelu, na ngavana nĩwaumya wĩto tiũwe mĩio kũivika mwei wa December nĩ kana oke a commission ICU Kangundo, nĩ kana awau ala avinyĩĩe mũno maikatwawe kũasa makavoeaw'a vaa kwitũ. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nĩ mũvea Boni. Twĩsonga na mbee, ĩtina wa nthĩ ya Kenya kwĩkĩa wĩw'ano na kambuni wa waki wa Ũngelesa wa GBM kwaka silanga mũnene kĩsionĩ kya Tharaka kĩla kĩ kaũntĩnĩ ya Kitui, yu minista wa waki wa nyũmba na ũvangi wa masoko easya kaũntĩ ya Kitui nĩyũmbanĩtye kũkwatĩanĩa na kaũntĩ nene kũseũvya, kana na silikalĩ nene kũseũvya kwakwa kwa kambi ya ala meũtwaĩsya waki ũũ. Mũlatyo ũũ wĩthĩwa wa silingi bilioni 425 na wĩkwatĩw'a kũete kĩw'ũ kya kũtũmĩa na kũng'ithya kũvetanga mwoo mwingĩ wa lĩu ũla wĩkũmbĩla isio ii. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Oonena na kameme ka ĩtina wa kũtambũka ũsĩnĩ ũũ wa Tharaka na ngalĩko ya Kĩvũkano vala vavanĩĩwe kwakwa silanga mũnene kwa ĩsyĩtwa The Grand Falls Hydro Dam wodinĩ ya Tharaka Nithi Mwingi ya ĩũlũ, minista ũũ nĩwaweta kana silikalĩ ya Kitui ta ĩkũthũkũma yĩ mũamba na ĩla ya katĩ no kenda kũĩkĩĩthya kana mũradi ũũ nĩwambĩĩsw'a. Niwaambie gavana yetu ako committed na anafanya na national government kuhakikisha hii damu inafanyika, na kama vile pengine umeona kwa media, tayari contract ilikuwa signed juzi, na pia mnajua, gavana wetu na rais ya nchi walizuru area hii juzi. Kwa hivyo, Grand Falls itakuwa na gavana wetu na national government wanafanya kwa pamoja, na sisi pia kama wizara, gavana anafanya bidii ndio tuweze kupata site iweze kuwa pande hii, ndio watu wetu wa Tharaka Ward waweze kupata makazi na pia watu wa Kitui County. Kwa hivyo, tuko committed na Grand Falls will be a reality. Ũneeni wake wĩũka kavindanĩ kaa silikalĩ ĩĩ ĩvanĩĩwe kũthooa kĩtheka kya eka mbee wa 40, na kĩla kĩketha ne vandũ va kũthũkũmĩa va mwekezaji ũũ o vamwe na mĩio yake ya wĩa na athũkũmi wenda camping site. Tumekuja area hii kuangalia possible places vile ule investor atakuja kujenga Grand Falls, ataweka ile site ndio watu wetu waweze pia kupata kazi, na pia we make it easy for the investor to really, really leverage on our side, our county. Silanga ũũ wa Kĩvũka ũkethwa silanga wa kelĩ kũneneva vaa ĩlembetanĩ ya Avilika na vala ũkwĩthwa ũvanĩwe kũmina nzaa wodinĩ sya Kitui, Tharaka, Embu, o vamwe na isio ingĩ kwĩsĩla ũĩmi wa ũng'ithya wa mĩũnda kana irrigation. Kuona mahali Grand Falls itajengwa. Na pia tumeona pande ya kutoka pande ya Kitui tunahitaji barabara kilomita kama 3, ndio tuwe na ile competitive edge na neighbors wetu, sababu kutoka pande ya Tharaka Nithi barabara inaingia mpaka kwa falls yenyewe, lakini kutoka Kitui tunahitaji barabara kilomita kama 3, ndio tuje straight kwa falls, tuwe na competitive edge over. O ta ũu kĩw'ũ kya silanga ũũ kĩkatũmĩkaa kũseũvya mwaki wa sitima, na vala silanga ũũ ũkethĩwa ũiseũvya mwaki mwingĩ mbee wa masilanga monthe vaa ĩlembetanĩ ya Africa. Yeah, tumekuja na boti, tukafika kwa site ya falls yenyewe, where the falls are, na it's a very good scenery. We're very, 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 we're very, very excited. Engineer ũla ũnasindie kandarasi ĩĩ kuma London nĩ GBM Minerals Engineering Consultants, na ala maovisi moo me mũsyĩ mũnene wa London. Mwekezaji ũũ ekwatiswa kũkua ĩlungu ya myei 6 kwĩka ũkunĩkĩli wa mũradi ũũ kana feasibility study. Angalia ekari kama 30 to 40, ile tu itatosha kwa investor mahali ataweka kambi, na ndio watu wetu waweze kusaidika na hii mradi. Tukipeana kambi pande hii, watu wetu wataweza kupata makazi, pia wanabiashara watafanya biashara ndogo ndogo kama zile subcontracts, na pia kupata kazi kwa mradi yenyewe. Kwa hivyo watu wetu wataweza kufaidika na hii mradi. Ndio iweze kupea maji, kusambaza maji kwa watu wetu, maji ya kufanya irrigation, ya kutumia domestic, na pia tunataka kuhakikisha investor yule anakuja kufanya hii mradi pia anapata ardhi pande ya Kitui. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma wodinĩ ya Tharaka Mwingi ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ mũno mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Lina Mũsangi nĩmeũtũnenga mwanya ũngĩ wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ. Tũuma ũthyũmũonĩ, ve maũvoo kawaita tũkũmbanĩsye na nĩtũkwete. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna yu va wĩthaa ne kũ establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũkaokethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũkaokethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩna mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Inengo nĩ kĩvathũkany'o, na kĩnengo kya mũndũ nĩ kyake. Ũseo wa kĩnengo nĩ kana nĩ kĩndũ mũndũ ũsyawa nakyo, na ti ũndũ wosawa kĩlasinĩ. Ĩngĩ mũseo twakomana nthĩnĩ wa kĩlungu kya inengo, twĩkwatĩanĩa na mũtwaĩsya wa syathĩ na mũthekany'a. Chini, twende chini, juu kidogo, juu kidogo, twende, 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 twende. Nĩũkũvundĩasya ũtw'ĩkie kau. You apart from pattern wĩ yu na, you know, andũ angĩ still nũndũ naingĩ mena syĩndũ ingĩ nasyo ndona kwitũmĩa. Mũndũ wĩna kĩnengo akakosa mũndũ wa ũmũkwata mbau nĩ kwa kana akalea kumĩla. Twĩna mũrembo ũmwe ũla wĩna kĩnengo kya kwanakavya syĩndũ sya nyũmba kana interior deco. Kekĩe vau mbee alafu ĩka solo. Ũmũnthĩ tũkwatĩanĩe na producer wa mbathi before wamba ũthi sukulu. Nĩ kĩndũ weesĩ, weka. Nĩ kĩndũ neesĩ. Nĩ kĩndũ weesĩ. Nĩ kĩndũ neesĩ. Yu nĩ sukulu yu. Mambundĩasya kĩndũ kĩla nĩsĩ. Ye nĩ ta kũ confirm kĩla nĩsĩ kana nĩ kyaw'o. Wĩ sawa. Wĩ sawa vyũ. Ithyĩ vaa Mũtongoi TV nĩtwĩyumĩtye kũkwata inengo kĩvathũkany'o kw'oko na kũsyumĩlya. Nĩ comedian na nĩ dancer na nĩ MC. Komana na Betty Wambua kĩlungunĩ kya Inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kanisa wa Reverend Joshua Mwoka Memorial Kamuthanga wĩ kĩlomita mbũthũ kuma sokoni wa Kamuthanga, Ngelani nĩ kauntinĩ ya Masaku. Kanisa ũũ waakiwe mwakanĩ wa 1914 kũvika mwakanĩ wa 1920 nĩ asũngũ ma ĩkundi ya CMS, kana Christian Missionary Society. Kanisa ũũ wĩna ũasa wa mita 14 na ũthanthau wa mita 7. watw'ĩkĩthisw'e monument, kana vandũ va ũlilikano mwakanĩ wa 2021, nĩ ũla waĩ minista wa kĩthĩo na mathaũ, Amina Mohamed. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Unakuwa mji wa Bwana. It will be a place of revival. It will be a place of miracles and signs and wonders. Kitui, behold, restoration is coming to you. Pastor Wilfred Lai, in conjunction with Kitui Pastors Fellowship, invites you to Kitui Big Crusade to be held at Kitui Stadium from the 12th to the 15th of October this year, from 4 p.m. to 7:30 p.m. When you make wrong decisions in life, you will end up in hell. God has sent me to you to tell you, this is the time for you to repent, that you turn away from your wickedness and turn to God. Tuachane na watu waendelee kuteswa na wachawi, ama tumalizane na wachawi. Wengine wanatumia uchawi kufanya biashara. Your time is up. Ĩvinda yaku yĩyathela. Come, let us plunder hell to populate heaven. Nĩtwasyokethya mwene mũsyaĩĩsya. Amwe ma atongoi ma Akamba kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩmakwata mbau ũneeni wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto kana kĩla Mũkenya nĩwaĩlĩte kũkwata maendeeo ona ketha aumĩte kĩsionĩ kĩva kya Kenya na nakũnĩte ũkula ũsakũaninĩ mũnene. Aa nĩmaleana vyũ na ũneeni wa mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua kana ala manakwatie mbau silikalĩ ya Kenya Kwanza ũsakũaninĩ mũvĩtu nĩmo maĩlĩte kũkwata ũai nthĩnĩ wa silikalĩ. Angelina Musee nũkũtũelesya. Aineenea vaa mũsyĩnĩ wa Mombasa, Cornelius Mutune, na ũla nĩ mũteti, nĩwaweta kana ũneeni wa Mũsumbĩ William Ruto wa kĩla mwene nthĩ kũthũkũmwa kwa wĩthĩanu nĩwaĩlĩte, na nĩwaatĩĩte katiba vala waweta kana ũneeni wa mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua wa kũweta kana ala makũnie kula kwa wingĩ nĩmo maĩlĩte ũkwata maendeeo. Aweta kana ũneeni ũũ ti mwaĩlu na nĩũtonya kũete ngusanĩsyo sya kĩũteti. Hakuna mahali yoyote Kenya na hakuna Mkenya yeyote atabaguliwa kwa mambo ya maendeleo kwa sababu ya siasa ama kwa sababu ya kabila ama kwa sababu ya chama. Sisi wote ni ndugu moja, wananchi wa taifa moja, na sisi wote ni ndugu wa Kenya. Nyinyi mnanielewa? Nyie nĩngũunga mũkono President Mheshimiwa Ruto nũndũ ananeenaa ĩũlũ wa katiba. Katiba nĩkekwasya kana malĩ yonthe ya Kenya nĩ ya andũ ala ma Kenya na ala mekalaa paa Kenya. Kaineenete kuhusu andũ ala makũnĩĩte chama tawala kula kana mũndũ ũla waũngie mũkono president ũla wĩ nthĩnĩ wa uongozi, lakini keneenea mwĩkali w'onthe wa paa Kenya ena right ya ũtũmĩkĩwa nĩ silikalĩ ĩno yĩvo na kũkwata maendeeo vate na ubaguzi. Nũkũweta kana ve na vata wa Gachagua kũmũnenga ndaĩa Mũsumbĩ William Ruto nĩ kana vethĩwe na silikalĩ ndũmu vandũ va kũaanĩka. Aiweta kana kĩĩ nĩkĩtonya kũete ngusanĩsyo katĩ wa ndongoi ii syĩ ilĩ. Na nĩ kenda kwĩthwe na silikalĩ ndũmu, lasima makwatĩanĩe na maĩthwa maineena ũndũ ũmwe, lakini meethwa mayĩaanĩka, obvious, ananchi namo kana mwene nthĩ akethwa e mũaanĩku, na kũkethwa kwĩna ngusanĩsyo sya kũũ na kũũ, lakini Gachagua lasima oke nthĩ na aiũnga Mũsumbĩ Ruto ũneeni wake, nũndũ aneenie katiba, lakini Gachagua ndananeena katiba, aneenie maoni make na wendi wake, ambao nĩ kĩndũ kĩteũtalĩka, nũndũ kĩiũngĩte katiba mũkono. Ĩngĩ Mũtune nũkũweta kana ũneenany'a ũla ũnatwaiwe katĩ wa silikalĩ ya Kenya Kwanza na ngalĩko ya ũlei nĩwaĩlĩte ĩthĩwa na matunda ma kũmuna mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Ve na ũla mũkutano wa bipartisan ũnaĩ Bomas, upande wa serikali na upinzani, nĩ ũthelile, na nĩtũkwona kĩla kyumie vau nĩkĩtonya ũtethya mwene nthĩ, nũndũ kĩla ũpande nũũkwata ũkalila. Vau Bomas, andũ maneethĩawa maineenea kũaany'a malĩ ya nthĩ ya Kenya, na kĩla ũpande ũyĩsa kwĩthĩa ti mũvinyĩĩe. Na nĩ kĩeleelo kĩseo kĩla mwananchi wĩse kwĩthĩa nĩwakwata haki yake kũlingana na mosyao ma nthĩ ĩno, kana ũkwati wa nthĩ ĩno. Ĩngĩ nĩumanie mũĩkĩanĩsyo wa ndeto na ũla ũnaĩ katĩ wa mũyumbe wa Yala Hassan Omar na mũtongoi wa Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, vala waweta kana ndongoi nĩsyaĩlĩte ĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũatĩĩa katiba ka nthĩ ĩno. Nginya yavika vandũ wesa kwĩthĩa kĩla ũmwe nũnũĩa mwenzake kwa siasa ndakakwata. Kalonzo amwĩa Omari ndakatw'ĩka ngavana wa Mombasa, nake Omari pia amwĩa ndakatw'ĩka president wa nthĩ ĩno. Syĩndũ sya mũthemba ũsu iyaĩlĩte kũhappen nthĩnĩ wa viongozi, na kĩndũ kya mũsingi nĩmaĩlĩte ũnengana ndaĩa, nũndũ kĩndũ kyu kĩnaĩ nthĩnĩ wa media, na interest ĩla ĩnaĩ vo ĩnaĩ ya mwananchi, ti interest sya mũndũ mwene. Kwoou nĩmanaĩlĩte kũnengana heshima na maiyĩthwa maidiscuss kĩla kĩtonya ũtethya mwene nthĩ. Syĩndũ sya mũthemba ũsu sya atongoi syaĩlĩte kũatĩĩa katiba kala nĩko katongoetye nthĩ yaitũ ya Kenya, ambao nĩ katiba ka 2010. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Ayumbe ma mũika ngwatanĩonĩ ya Azimio One Kenya matongoew'e nĩ mũyumbe wa Mathare Anthony Oluoch nĩmenda nzama ya ũneenany'a katĩ wa silikalĩ na ũlei ĩkunĩkĩle ĩũlũ wa ala methĩawa, kana ĩkunĩkĩle ĩũlũ wa ala makwatiwe na kũvingĩwa ĩvindanĩ ya mĩatĩanĩo ya kũleana na ũtongoi wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto. Ĩngĩ nĩmakũlya ayumbe mekĩawe mbĩnĩ na ndaĩa kwĩsĩla kũla kwĩ spika wa mbunge na mayĩendeka mevikye kĩsesenĩ kya volisi, na yĩla mũndũ weekĩwa mbĩnĩ wa katano, koti yĩthukĩĩasya ĩkoani yake ĩtavikĩte saa 6 sya wĩoo vandũ va kwĩkala asiĩĩwe wikendi yonthe. We must ask them to do certain minimum things. One, to take an audit of all the cases of our people who were arrested and detained, and some of them have cases in police stations and some of them have cases in the courts. Those cases, an audit must be taken, and they must be withdrawn unconditionally, and a system of compensation for those who suffered death and injury must be done. But also importantly, members of parliament, they occupy and represent their citizen and exercise the sovereignty of these people under Article 1 of the Constitution. When you arrest these people as if you're arresting a thug, a common criminal or a murderer, there must be systems in which the institution of parliament can be respected and summons issued through the Speaker of the National Assembly, a notice given to you so that you're able to present yourself, a reminder, and then thereafter, if you don't present yourself, then you can be arrested. If an arrest takes place on a Friday, this dialogue committee must find a way of requiring that the judiciary opens the courts up to midnight with the registry open so that you're able to process bail and to present yourself in court on Monday. So those are our representations on the issue of the rule of law and the criminal justice system and the requirement not to weaponize arrest. Ĩseso ya kũthũima maovisa eũ ma munisivaa ya Mwingĩ nĩyambĩĩa mbungenĩ ya kaunti ya Kitui, ĩtongoew'e nĩ spika wa mbunge ĩĩ Kevin Kinengo Katisya. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, andũ atatũ ala mendekethetw'e nĩmavikie mbee wa nzama ĩĩ ya ũandĩkani. Honorable members, Article 185(3) of the Constitution of Kenya 20. Nothing but the truth. So help me God. Welcome, Mr. Kamotho. I, Roland Mutua Kamotho. I, Evelyn Mutheu Kitheka. The County Assembly received a message from His Excellency the Governor on 7th September 2023, nominating the following seven persons for consideration for appointment to the Mwingi Municipality Board. Number one, Alex Nzoka Mwanzia. Number two, Ronald Mutua Kamotho. Number three, Evelyn Mutheu Kitheka. Number four, Lydia Mwikali Kitonga. Number five, Eunice Mutua. Number six, Mbuvi Musyimi. Number seven, Doctor John Kyalo Muthuka. What are some of the roles of a municipal board? We are entrusted with collection of taxes and rates, and this is a delegated function by the county government. Land is one of the key factor of our productions. What are the measures will you take to ensure a proper utilization of the land within the municipality? As a member, together with my fellow members, we map the whole area that is covered by our municipality. Can you explain to this committee how your qualification and experience is relevant to the position of municipality board? Mostly I deal with the residents of Mwingi Municipality, like, when dealing with cereals, I understand the challenges farmers face when selling their produce, the process of farming, and in the side of construction, we face challenges in terms of physical planning. Ene nthĩ ma Matuu nĩmaumya ũkayo kwa kĩla meũweta OCPD wa Matuu ta wĩthĩĩtwe na kĩkono wĩanĩ wake, kĩndũ kĩla kĩtumĩte syĩko sya ũvũngũlu wa mũuo wĩvo, ũng'ei wa kĩthũi kwongeleka, na nduka na ilavu kauta kũtũlwa kwa kĩlungu kya mwei ũmwe. Ene nthĩ aa metũla mũtĩ maovisa ma volisi kĩsesenĩ kya Matuu kwa kĩla meũweta ta methĩĩtwe maikolany'a mbesa kwĩ athoosya ma ilavu ũte na mĩao. Maenda OCPD kwĩvetanga ovisinĩ ũũ maitelemya kũtwaĩsya mĩatĩanĩo nginya kĩo kĩĩ kyoo kĩw'ĩke. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. Kwa ĩvinda ya mwei ũmwe mũthelu, syĩko sya ũng'ei sokonĩ wa Matuu nĩsyĩthĩĩtwe syĩkinyĩĩe, ũndũ ũla wothoothete ũvungũlu wa mũuo, na ũndũ ũla ene nthĩ ma Matuu meũweta ta umanĩte na ũleelu na kĩkono kya OCPD wa Matuu nthĩnĩ wa wĩa wake. Na vala no ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ, vala mũsyĩ wa MCA kĩsionĩ kĩĩ ũvikĩĩie na ũtũlwa. Kwasya ũng'ei vaa Matuu nũkie too much. Yu ona ndĩw'a Kĩkamba tienda ũneena, ũkethĩa ndenda ũneena Kĩsũngũ too much. Nũndũ yu wĩoo ũla ũvĩtũkie, ing'ei syendie kũya kwa MCA witũ ndawa. Na yu nenda ũkũlya lĩ, wona maithi kũya kwa ndawa ĩ, nduka kũu nĩwe syavunziwe ĩ? Yo nĩkũlya OCS ũla wĩ vaa ĩ, akwetye wĩa mwaũ? Na ta complain walika ũneena OCS amũka ũkũne wĩa. Wilika kwĩwa wĩneena siasa. Nye ndiũneena siasa. Ndeto ya andũ ma biashara. Na andũ ma biashara mayendeea kũyĩwa. Tĩna mũndũ kwĩtwa OCS vavaa. Tĩna mũndũ kwĩtwa OCPD. Yu mũkaemwa nĩ wĩa ĩ. Tĩmwĩa o inyuĩ mbene, ĩmanthĩei transfer. Mũmanthe vala mũũi, nũndũ ta ĩso twĩka, yĩla vala vookĩtwe, nĩ vala va kavĩndĩ mbitũka. Na nĩ ũmwe wa ala manoyĩiwe kwakwa ĩkũla ũkĩ kwatũlwa waitinĩ, na twavika vaa ũkĩ nusu, na ĩla asikalĩ tũnaendie kwa OCS atũtavya yu ĩ vai kĩndũ matonya kwĩka unless tũikwatye kĩng'ei, na tũithi tũimũtavya kĩng'ei kyakwatwa moke matĩkatũ. Kama hataki kazi aseme juu sasa unaambia aje raia waende wakajitafutie mwenye ameiba, na mwenye tena ameiba unasikia ni muuaji. That is not right. Alafu ile tumepeana 50. Tena ile 50 bob tunapatiananga saa 1, ukipitisha time saa 5 lazima utapatiana 100 ama above 100. Hiyo 100 inatusaidianga na nini ama hii 50 bob ya saa 1? O ĩngĩ, ene nthĩ aya meweta maovisa aya ta methĩĩtwe maikolany'a mbesa ndukanĩ na ilavunĩ ũtee na mĩao na kũema ũtethya wĩa woo. Nĩnamũkie sua ũmwe nooka neethĩa nduka yitũ ĩtũlilwe yatemwa mũomo ĩtina. Andũ malikaa moya ũkĩ wa wĩna worth ya 131,000, makua mathi. Twalikile kũu tũimamantha, nĩtwaendie twalika vana nyũmba. Ĩla twaendie twalika nyũmba, nĩtwaendie tweethĩa sũva syonthe inyiwe, na mũndũ ũla wooyĩte no wĩsikie na asikalĩ. Na twasya asikalĩ makwate mũndũ ũsu, asikalĩ matwĩa mo maitonya ũkwata mũndũ ũsu, makĩlasya mooneka nĩ mũndũ ũsu makasemba. Yo wethĩa tũikũlye, nĩkĩ na mbona nĩtũkwĩw'a ve andũ ala angĩ mavaa masembete, ũsu emaema nĩkĩ? Na ve kĩndũ kweli silikalĩnĩ kyaĩlĩte enda kĩthĩe ma andũ asu. Waneena twĩ andũ nguu mũno, twĩ nguu mũno, tũyumasya kĩndũ. Wĩseng'ai. Kĩndũ kyu, enda nũkatĩte mavalũa onthe ma nduka ĩ, nĩ kyaũ kĩngĩ waĩlĩte enda ũvĩtw'a vaa Matuu? Kĩndũ kyu kĩthĩĩtwe kĩtũkwĩte mũno. Nĩtũkũlya OCS na OCPD, etha nĩmekũemwa nĩ wĩa. Waende! Plot Matuu syĩtwe situlwa mũno. Asikalĩ maendee ĩĩ kũya mbesa sokonĩ wa Matuu. Nanye nenda kwasya ĩ, ketha mũyenda wĩa ĩ, endai tũmanthe andũ angĩ. Yuyu ene nthĩ aya nĩmatelemya kũmavetanga OCPD ũyũ ovisinĩ, ketha ndeivetanga we mwene. Nthĩ vala mũũi nũndũ taĩsa ũtw'ĩka yĩla vala vookĩtwe nĩ vala va Kavĩndĩ Mbitũka. Tatw'ĩka ningĩ tũmũmanthĩa transfer, ũlii OCS weetawa Kanyakangi. Nũkũmũtavya Matuu mwavika vu mũkĩte. Mũkĩte ĩla namba ya tĩtamũeka Matuu. MCA witũ bwana Mbili atonya ũtũlĩlwa ata? Na wona itũlĩlwa na no ithyĩ tĩtwaa tũkya taitũ tũreti in poverty crisis. Wĩminĩthwa yĩ na visi ũ ũtume iveti sitũ sithi wendo nũndũ wa insecurity. OCPD keka nĩvatonyeka. I'm not forcing you. Ũkĩshindwa na ya tai, torokea North Eastern or Mombasa. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Nĩ mũvea Ben Mũsaũ, na ĩndĩ maũvoo asu ma Ben nĩmo tũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ. Tuma ũthyũmũonĩ, ve maũvoo angĩ tũkũmbanĩsye nĩtũkũetea. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũini. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩ kyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwĩtweta, o vamwe na kũĩva maelo, kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa ona ĩng'olo ĩng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana eka ko mwene kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla wa kana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũvanga wĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme e single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ vamwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo kũmatawĩw'e nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo kũmatalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kwota, ngetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani kwa yĩkĩawa mindonĩ? Osa na ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Wĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya andũ aima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso. Tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Aingĩ nĩmaĩkĩĩaa kana nĩ kana wĩsĩthĩa nĩweeka saving kana waia mbesa, no nginya ũkesa ĩthĩa ũthũkũmaa mawĩa ala manene ta mabiasara kana makambuninĩ. Lakini no kũkwĩa aiee, ti ũu. We nĩwĩsĩ wĩa waku ũla ũthũkũmaa, ta vaya kĩvandanĩ kũtoa manyanya, sukuma, maalu. Nĩwĩsĩ kana wĩa ũsu nũtonya ũkũkĩlya kuma vaya nthĩ ũkesĩthĩa nĩwavikie o vala wendeeaw'a. Kwa asu na angĩ maingĩ, komana nakwa Manyanga kana Kelĩtu ka Makueni kĩla mũthenya kuma wa kwambĩlĩĩlya nginya wa katano, kuma mwendonĩ wa saa 4 mũvaka mwendonĩ wa saa 7, nthĩnĩ wa Ndumbũli, vaa Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũtongoi FM nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Are you paying your Zuku bill using mobile money? Well, let's have a look. If you're using M-Pesa, go to M-Pesa menu on your phone, select Pay Bill option, enter business number 320320, enter the name Zuku, followed by your account number. Key in the amount followed by your M-Pesa PIN and send. If you're using Airtel Money, go to Airtel Money option on your phone, select Make Payments, select Pay Bill option followed by Other. Enter Zuku name as Zuku CATV for fiber users and Zuku Sat for satellite users. Enter amount followed by your PIN number and send. For reference, enter your Zuku account number. For both payment options, you'll receive an SMS and email confirmation from Zuku. Zuku. Life got better. Nĩtwasyoka, ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwakũlya maovisa kuma mũvĩanĩ wa Inspectorate kauntinĩ ya Masakũ maatĩĩe mĩao ya ũthũkũmi kavindanĩ kala me ũthũkũminĩ woo wa kũsũvĩa ene nthĩ. Aneena kavindanĩ ka kyathĩ kya kwambĩlĩĩlya kũtũmĩka kwa uniform yeũ ya maovisa aa ma Inspectorate, kĩla kyatwaiw'a nza wa ovisi wake kauntinĩ ya Masakũ. Dan nĩevikĩte na nũkũtũelesya. Aineena ĩvindanĩ yĩla wakũsĩĩa kyathĩ kya kwambĩĩwa kũtũmĩwa kwa uniform yeũ ya maovisa asu ma Inspectorate vaa Masakũ, nĩwakũlya maovisa asu matũmĩe mĩao ĩla yĩkĩtwe na kũeka kũmanyamasya ene nthĩ mavindanĩ ala meũlũlũmĩĩlya mĩao na kũtwaĩĩsya ũthũkũmi woo. We have had cases of our mothers in the market complaining of being mishandled by our inspectorate officers, and this should stop. Tumeelewana? It's nice to treat ladies nicely, isn't it? Hata kama unamshika, mwambie, "Tafadhali wacha nikushike." Si ndio? Yeah. It's just good to be courteous. It's very good to be courteous in everything that you do. Yeah, you can still be courteous and do your work well and do it effectively. But sometimes, you know, when people, then, you know, I don't know how to put it, lakini saa ingine, si kuna watu tu analeta kichwa ngumu. Si akileta kichwa ngumu, unaongea tu na yeye vizuri, unajaribu kuongea. You use necessary force, but not over. Tunaelewana? Okay? Don't use extreme. Ĩngĩ, ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ nũumbũla kana kũsenzwa kwa uniform yĩĩ nĩkũũveta alũsani ala meĩ manalikĩla wĩa ũũ na kwĩtũkĩthasya maovisaa ma inspectorate na kũmanyamaasya ene nthĩ, o ũndũ ũmwe na kũmetasya mbesa ũvathũkanu na mĩao. We are aware of some criminal elements that have counterfeit uniforms used previously, which they have been using to extort money from the public. Our inspectorate officers should always wear their uniform while on duty and should always identify themselves to members of the public while enforcing law and order. Nĩ ũneeni ũla ũkwatwa mbau nĩ mũnini wa ngavana vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi. Please, as I congratulate you for this new initiative, please, I ask you, kindly, can you go and do what is supposed to be done? And what is supposed to be done is simply to do the right thing and treat our people a little bit nicely. We can do a lot of things, but let's treat our people so nicely. Sometimes it might not be possible, but where possible, please, let's try. Kũnenganwe kwa uniform ĩĩ kwa maovisaa ma inspectorate nĩ wonany'o wa ũalyũku nthĩnĩ wa ũthũkũmi na kũmina angangany'a ala methĩĩtwe maitũmĩa naĩ uniform yĩu na kũthĩny'a ene nthĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma mwakonĩ wa White House, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwaumya mwamũlo wa kũũngamw'a wĩanĩ kwa maovisa 23 ma Kenya Forest ala meũwetekana ta mena ũlũsani. Mũsumbĩ Doctor William Ruto aneena kĩkw'o kĩsionĩ kya Gilgil, kaũntĩnĩ ya Nakuru, ĩsesonĩ ya kwĩkĩa ngovia kwa maovisa ma Kenya Forest Police Service. Na mimi nataka niwashukuru communities, jamii ambazo wanaishi karibu na misitu. Wengi wa community forest associations wametusaidia sehemu kubwa kuhakikisha ya kwamba uharibifu wa mazingira ama misitu haiendelei wakiwa pale wakitazama. Kupitia kwa ushirikiano na wizara ambayo inahusika na KFS, kumepatikana wale wafanyikazi wa KFS waliozembea kazini, walio wafisadi na walioshughulika na kusaidia kuharibika kwa misitu ya taifa letu la Kenya. Na nimeamrisha bodi ya KFS, hawa wote waliopatikana aidha wakizembea ama wakijihusisha na ufisadi ama wakichangia kuharibika kwa misitu yetu, wote waondolewe kazini na wapelekwe kotini. Wamepatikana tayari forest managers and forest rangers 23. Those who have been found either compromised, incompetent, or engaged in corruption in this space that has led to the destruction of our forest assets, I have instructed the board to remove them from being officers of government and workers of government, and as the DCI is concluding investigations, to make sure that these people are prosecuted. From tomorrow, I don't want them in government payroll. These are people who are saboteurs and who are encouraging the destruction of our environment. There must be a thorough cleanup in the Kenya Forest Service. Ene ianda kĩvathũkany'o ma kĩsomo nĩmaumya ũkayo kumana na eĩtu aingĩ ma ũkũũ wa katĩkatĩ wa myaka 10 na 14 kwĩthĩwa na syĩko mbingĩ sya nzaĩko, kũkua mavu, kaũ wa kĩmĩvaĩ, o vamwe na kũkwatwa nĩ ũwau wa HIV. Maineena nthĩnĩ wa ũmbano ũla wĩtete vamwe nzama ya National Diseases Control kĩsionĩ kya Mbeere ya ĩũlũ kauntinĩ ya Embu, measya kĩlungu kya 65 kya syana ila syĩ na ũwau wa HIV syĩ sukulu, na yu mũvea wa ũseseei wa nthĩnĩ na wa koti nĩwaĩlĩte kũthũkũma kwa vakuvĩ kũmosea matambya ala methĩĩtwe maitwaĩĩsya syĩko ii sya ũvuku kwĩ syana sya ũkũũ mũnini, maiweta aingĩ ta matoseawa matambya ma kĩmĩao. The students, we expect the student to stay in school up to the time shortly before she delivers. So that is our expectation. It is very, very unfortunate if that is a situation that happened to that particular student, but we will pick it up and we will continue to encourage our principals. I know Bwana Bilal is here, akina Karura wako hapa, na tunataka walimu wetu waelewe mimba si ugonjwa, na mtu akishashika mimba, inatakikana tumwencourage amalize shule. Most of the times, as we take the exams to the schools, we are also taking exams to all hospitals in Embu. Embu Level 5, Ishiara, Kieni Hospital, everywhere. Because our girls are there from both KCPE and KCSE. Because we realize that this teenage pregnancy, majority of the ages, the girls who are affected, they are school-aged children from 10 to 19 years. It's a realization that 65% of the children who are on the rate of this HIV infection, teenage pregnancy, and sexual gender-based violence are in our education pipeline. They're in the institutions, they're in the care of the teachers, the matrons. So without them, this war won't be won. When you talk about the teenage pregnancies and especially in Embu, we have statistics in our office. And the statistics are not appealing, they are not very appealing, just as the regional coordinator told us. When we have over 2,000 cases of children who are pregnant being reported in our health facilities, I would say that's about, give it a good figure, about 40%, meaning that 60% of our cases are out there. Others will move to other counties because of the stigma. They don't want to report these cases in their own counties. So we will find them going to other health facilities which neighbor our county. And therefore, this is not a small issue. Twĩminĩa kĩwanzanĩ, timu wa mũvĩla wa maaũ va Kenya Harambee Stars nĩwambĩĩsye ĩseso ya kũkota malenyũ kwĩyũmbanĩsya ĩthaũ ya kĩũnyanya na timu wa nthĩ ya Russia. Mathaũ aa ala makathaũkwa matukũ 16 mweinĩ wa 10 nĩmo ma mũthya mbee wa kũlika kwa mathaũ ma FIFA World Cup qualifiers ala mekwambĩĩa mweinĩ ũsu twathi wa 11. It's really good. It was nice to finally meet up with the squad and get training. The standard was good as well, so just grateful to be here and looking forward to the next couple of days. Yeah, it's been really good. The staff are very helpful. They give us everything we need. Obviously got kit. The training's good as well. Got good physio and there's gym work as well, which is good to help us be strong and prepare for the game physically. Ambitions are high. I think from the squad we've got at the moment, it's a really good squad, and I think we have a good manager and the staff are great as well. So I think if we all work hard, I think we can reach the African Cup of Nations as well as even qualify for the World Cup. For us, I know that many people expect against top teams that we lose 5, 6, 0, whatever. But you saw against Iran, we played well. The referee killed us. in this game, otherwise we would never lose there. Against Qatar, we got the result we wanted. We won in Qatar against the Asia champion. People forget always against whom we are playing, how strong these teams are. So, and now against Russia, this has a lot of meanings for us because we are now on the way to open doors for Kenyan football. It's not only about the national team, to make Kenyan football known. The boys are doing their best to represent their countries against this kind of big teams. For the players, it's a big experience and also, of course, a showcase to show what they can. Na ĩndĩ mũno mũsyaĩĩsya maũvoo ma spoti nĩmatwete mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda ayũnenga maũvoo kwa nzĩa ya meko. Saa 3:30 nĩtũkĩte ĩngĩ.